kuv yuav thaij peb cov peb lub neej nyob pem toj siab khwv khwv. Tshav ntuj puag tim roob li no na, cov phooj ywg thiab kuv cov niam hlob niam ntxawm niam tais yawm txiv nyob sab ntuj tim ub, kuv yuav thaij tuaj rau nej saib os. Sab ntuj txoog ces qaib npua los zov coob npaum li no, peb lub zej lub zos zoo li no. Qaib npua, tus qaib tub npua li no, tsuv tsug tag ces los ua tshais noj ces twb yuav npaj mus teb thiab os. Kuv cov niam tais dab laug kwv tij, qaib coob coob ces tov laiv xu no ces mam li muab ib qho pob kws coj los do li no rau na, ces mam li npaj tuaj pab pub, kuv yuav pab pub qaib rau nej saib na, kuv cov qaib coob coob, qaib tham mas xaj xwb os, noj xua noj pob kws loj xwb na. Txog qhib kiag rau li no ces kuv cov qaib ces coob coob li no na, coob coob npaum li no. Ces qaib ntxhw los muaj, qaib hmoob los muaj li na. Ces kuv yuav mus pub kuv cov qaib rau nej saib na, lub neej nyob puag pem toj roob, tshav ntuj tuaj ziab puag tim roob li no. Cov phooj ywg, cov niam tais yawm txiv, cov phooj ywg txhua leej txhua tus, lub neej nyob pem toj siab no mas kho kho siab kawg nkaus na. Kaj ntug plaws ces qaib npua yuav noj li no ces sawv los pub qaib pub npua tag ces mam li mus ua tshais noj na cov phooj ywg. Qaib ces npaum li no, kuj tsis yeej qaib li. Cov qaib coob npaum li no na. Saib os. Cov no yog cov me nyuam na, cov me nyuam coob npaum no. Cov me nyuam coob li no, cov laus coob npaum li no na, cov phooj ywg. Nyob pem toj siab no ces lub neej khwv nyob pem toj siab no, kaj ntug txoog sawv tsees los hu pub qaib pub npua tag li no ces yuav mus ua tshais noj tsuag tsuag ces yuav mus teb na cov phooj ywg. Cov qaib coob coob kawg li na, kuv cov qaib no kuv tu tham mas xaj xwb ces tsis tshua no loj heev na, tsis tshua loj heev tiam sis mas yus tua noj ces qab qab kawg nkaus li na. Kuv cov qaib ntxhw no kuv pub txhuv loj xwb. Kuv pub txhuv loj, kuv cov qaib hmoob los kuv yeej pub txhuv pub xua zoo li nej pom no xwb os cov phooj ywg. Pub txhuv pub xua zoo li nej pom no xwb. Muaj me nyuam os, muaj qaib muaj os huv na. Nej nrog saib os cov phooj ywg. Nyob pem roob no ces yus tsis zoo li nyob nram tej nroog no yom, nyob nram tej nroog ces yus yuav tau tu li no ces ib xyoos 12 lub hlis ces yus thiaj tau hu yus tej me nyuam plig, yus thiaj tau tua noj ua peb caug es yus tej me nyuam nqhis nqaij na cov phooj ywg. Yus tsis muaj dab tsi, nram nroog los deb deb qhov twg los qhov yuav siv nyiaj xwb, ces yus tsis muaj nyiaj npaum mus yuav coj los tua rau me nyuam noj. Ib xyoo pawg ncig khwv khwv, ib xyoo pawg ncig ces yus yuav tu li no, yus xav noj thaum twg los yus thiaj nthos nkaus hauv cooj xwb na tsoom phooj ywg. Kho siab tiag tiag li os, lub neej nyob pem toj siab kaj ntug txoog ces tshav ntuj ziab puag tim roob li no tsoom phooj ywg. Ziab puag tim roob li no peb lub zej lub zos ces tseem nyob zoo li no, txom txom nyem zoo li no, qaib npua quaj ntoo ntws li no na. Hav zoov ntsuab xiab zoo no tsoom phooj ywg. Nyob zoo sawv ntxov txhua leej txhua tus. Kuv thaij rau nej saib li no, tsaug ntau nawb, nej lub sij hawm los koom kuv txog tav li no ua tsaug ntau. Thaij peb lub zej lub zos kho kho siab peb tej qaib npua. Zoo li no kaj ntug txoog ces sawv daws sawv los sib hu pub qaib pub npua tsuag tsuag ces sawv daws yuav mus liaj mus teb. Tsuag tsuag twb maj tsis yeej na tsoom phooj ywg. Pub qaib tas lawm ces yuav los ua tshais noj na, yuav los ua tshais noj yuav mus teb os cov phooj ywg. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm los saib saib los txhawb txhawb nqa kuv Nkauj Mim Lauj na. Ua tsaug ntau nej lub sij hawm, sib ntsib dua nawb.